cio hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawng 23 vaute nihnih zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi tlangtar hna cu Mandalay damṭhan thonginn motor in thongtla minung pakua nih palik meithal chuh in an kah hna. Butali minung phur motor chekhlat hnu in a rak chuakmi sac ralhrang motor an kah caah pathum an thi. Internet lan a chia bik ram 35 chungah Kawlram aa tel. Sac ralhrang nih Myanmar pumpi silei thiam minung 70 tluk an thah cang hna timi thawng le thawngpang dangdang hna an rak si lai. Ramchung thawng. Mandalay ramṭhen thong in motor in thongtla minung pakua nih palik meithal chuh in an kah hna hnuah an zaam. Mandalay ramṭhen Yametin thonginn ah thongtla minung pakua hna nih vaute nikhat zanlei suimilam 4 renglo ah thonginn motor in ralhrang palik meithal an chuh hna i an kah hna hnuah an zaam tiah theih a si. Yametin thonginn in thongtla minung 21 hna cu Pimana biaceihnak zung an kalpi lio hna ah thil kuat lak ding kan ngei tiin thongtla phurtu motor cu an dirter hna. Thongtla minung pakua nih cun ralhrang palik meithal an chuh hna i kahdohnak a chuah caah palik cheukhat hliamhma an tuar. Thongtla pawl cu an zaam tiah theih a si. Khatip media nih a langhter ning ahcun thongtla minung 21 Pimana biaceih zung ah an kalpi lio hna hnu ah an tlunlei Kinta lampial an phak ah thil kuat lak ding kan ngei tiin motor an dirter i thongtla minung pakua nih ralhrang palik meithal an chuh hna caah kahdohnak a chuak i an pakua ning in an zaam. A zaammi hna lakah kum 50 thongthlak ding in bia an chahpiakmi zong a um. Ramkhel lei thongtlami zong an i tel. Ralhrang palik bawi pakhat a lu kuai pinah palik pakhat zong hliamhma he sii-inn ah an kalpi tiah an langhter. Cucaah sac ralhrang le palik pawl nih thil cannak pawngkam khua hna ah lampi phih dih in thongtla zaammi an kawl hna tiah an langhter. Butali minung phur motor chekhlat hnu in a rak chuakmi sac ralhrang motor an kah caah pathum an thi. Sagaing ramṭhen Butalim peng minung phur motor chekhlat hnu in a rak chuakmi sac ralhrang motor cu tualchung PDF nih an kah hna caah pathum an thih pinah meithal pahnih an lak. Vaute nihnih zinglei suimilam 4 le minute 30 tluk ah minung phur motor chekhlat hnu in a rak chuakmi sac ralhrang motor cu tualchung PDF nih an kah hna caah pathum an thih pinah meithal pahnih an lak tiah PDF nawlngeitu pakhat nih a chim. Hi kahdohnak a tongmi sac ralhrang hna hi minung phur motor kham in tangka kholhmi panga an si i pathum hi an kah thah hna tiah an langhter. Yinmabin peng kahdohnak ah sac ralhrang panga an thi hliamhma tuarmi zong an tam. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng chungah sac ralhrang le tualchung hriamtlai karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang panga an thi tiah KLG PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Valte nikhat zing suimilam 9 tluk ah Yinmabin peng Kung khua meidua in a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih Amazing Net ṭam pawng ah an rak bawh hna i suimilam 2 chung kahdohnak a chuah caah ralhrang panga an thi, hliamhma tuarmi zong an tampi tiah theih a si. Hi kahdohnak ah Yinmabin khuapi um sac ralhrang pawl nih 120 mm hriamngan hna hmang in an kah bawmh hna caah ṭangṭi phu fonh in minung pakhat nih hliamhma fak tuk lo a tuar tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu fonh hna cu KLG PDF, ULF, DBTF, Alpha Special Force, 204, Yinmabin Local PDF, 222, LPDF, Jesus 21 Yinmabin, Yinmabin PDA, B21 PDF, MRDA le ṭangṭi phu fonh hna kan si tiah an langhter. Sac ralhrang nih Myanmar pumpi silei thiam minung 70 tluk an thah cang hna. Nohawng nikhat 2021 sac ralhrang nih uknak hramhram an lak hnu Vaute nikhat 2023 tiang kum hnih chungah ngandamnak lei in rianṭuanmi minung 70 tluk sac ralhrang nih an thah cang hna tiah NUG nih an langhter. Kawlram pumpi huap in silei thiammi an tlaihkhihmi hna hi minung 900 renglo an si i minung 170 tluk nih hrem-innak an tuar tiah an chim. Cu pinah hmundang kip in sii-inn aa rawkmi hi 160 tluk hrawng a si lai tiah NUG nih Vaute nikhat ah cathanh an chuah. Zimah pinah sac ralhrang nih inn 780 an khangh. Nohawng na 28 zanlei sang in Vaute nikhat tiang Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Kung khua cu sac ralhrang nih inn 780 ciam dihlak in an khangh tiah tualchung nawlngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih Nohawng na 28 in Vaute nikhat tiang khan voihnih tiang ralhrang nih khua an khangh caah inn 800 umnak khua ah inn 20 lawng a kaang lomi a si tiah PDF rianngeitu pakhat nih a chim. Internet line a chia bik ram 35 chungah Kawlram zong aa tel. 2023 vaute nihnih ah an langhter ning ahcun 2022 kum chung internet line chia bik le line ṭha lo bik ram 35 chungah Kawlram zong aa tel ve tiah Access Now le Caplit On hna nih an langhter. Kum khat chungah Kawlram chung internet line voi 187 line a tlau. Kawl ralkap nih raltuknak an tuah paoh ah atu bantuk in internet line le phone line phihkharnak an tuah hi a si. Kawl ralkap nih mizapi inn le lo khanghpiakmi le mithah lainawnnak an tuahmi hi thuhnawh an timh caah a si. Kawlram chungah internet line saupi phihkharpiak a simi hi Kachin ram Phahkanh khua a si i 2023 March thla in thla 18nak a tling cang. Kawlram chungah pengkomh 50 cu kum khat chung internet hmang kho loin phihkharpiak an si. Cu chungah Sky ramṭhen, Chin ramkulh le Magway ramṭhen chung hna hi a bik in phihkharpiak an ton hi a si tiah a cunglei phu nih an langhter. Thailand ram ah phungning loin a lutmi Myanmar minung 118 an tlaih hna. Thailand ram Phurukkot Khiri Khan peng ah phungning loin a lutmi Myanmar minung 118 cu Thailand palik nih an tlaih hna tiah theih a si. An tlaihkhihmi hna minung 118 lakah minung 106 hi Phurukkot Khiri Khan peng Bengsapan khuapi in motor nganpi he a rami an si tiah an langhter. A dang minung 12 hna hi Phurukkot Khiri Khan peng Huasai khuachung lakkhuih thei dum i an i thuh lio ah an tlaih hna tiah an langhter. Hi Myanmar mi 118 an tlaihmi hna hi Yakhan peng le Yangon khuapi in a rami an si tiah an chim. Tuzan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.